Хуыцаубоны телеуынынады кусджытӕ сбӕрӕг кодтой сӕ профессионалон бон. Снысан ӕй кодтой 1996 азы нациты иугонд организацийы минӕвӕрттӕ. Ацы бӕрӕгбон ӕрвылаз телеуынынады дӕснытӕ арвитынц сӕ куысты. Мах телеканал 4 азы цӕудзӕн фыццӕгӕм декабры. Кусӕм 34 сахаты, къуыри 7 боны. Архайӕм, цӕмӕй нӕ алы равдыст дӕр сымахӕн уа цымыдисаг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Алы бон дӕр нӕ амонджытӕ, уацхӕсджытӕ ӕмӕ продюсертӕ кусынц, цӕмӕй сымах зонат Цӕгат Ирыстоны фӕстаг хабӕрттӕ. Уӕвгӕ байхъусынӕй фенын хуыздӕр у. Доброе утро. В эфире телеканала «Осетия Ирыстон». Информационная программа «Новости» в студии Марина Караева и коротко о главном. Ныр 4 азы эфирӕй зӕлы ирон ныхас, ӕвдыст цӕуынц алыхуызон равдыстытӕ. Национ телеуынынад Осетия Ирыстон адӕмы зонгӕ кӕны экономикон, политикон ӕмӕ социалон къабӕзты цы ахсджиаг цаутӕ цӕуы, уыдонимӕ. Ног телеканал 4 азы размӕ баххӕст кодта ӕппӕтуӕрӕсеон медиатыгъдад ӕмӕ бӕрнонӕй архайы йӕ размӕ ӕвӕрд хӕстыл. Ӕхсызгонӕй зӕгъдзыстӕм, адӕм нӕ зонынц ӕмӕ нӕм кӕсынц. Егъау къорд ӕрвылбон архайы алыхуызон равдыстытӕ цӕттӕ кӕныныл. Бон 5 хатты та телеканал равдисы хабӕрттӕ дыууӕ взагыл иронау ӕмӕ уырыссагау. Хабӕрттӕ рацӕуынц комкоммӕ эфиры ӕмӕ мах кусӕм куыд иу механизм. Алчидӕр ӕххӕст кӕны йӕ хӕст ӕмӕ йӕ зоны, рӕдийӕн нын нӕй, хъуамӕ рацӕуӕм иу афойнадыл. Уацхӕсджытӕ, оператортӕ, продюсертӕ, режиссертӕ, монтажертӕ, администратортӕ, амонджытӕ. Сӕ фылдӕры куыст телевизормӕ кӕсджытӕ уынгӕ дӕр нӕ кӕнынц, афтӕмӕй та сӕ архайд у егъау. Габуаты Артур операторӕй кусы ныр 33 азы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй иу бон дӕр нӕма фӕфӕсмон кодта, ацы дӕсныйад кӕй равзӕрста, ууыл. Фӕлтӕрджын адӕмимӕ куыстон. Мӕнӕ операторы дӕсныйад хорз чи зоны, цӕрӕнбонты чи фӕкуыста мӕ карджын адӕм уыдысты. Ӕз мӕнӕ кусын куы райдыдтон, мӕ сын иу цалдӕр ном мӕ фӕнды зӕгъын. Уыдон уыдысты Владимир Пархоменко, Кацты Эдуард, Дзугаты Юрий, Тюльчев Саша. Мӕ ма бирӕ кӕд искӕй ферох кодтон, уӕд мын хатыр бакӕнӕд. Мӕ ӕвзон ахӕм адӕммӕ кӕсгӕ, мӕ мын уыдон бауарзын кодтой ацы куыст. Мӕхӕдӕг дӕр мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр цыди, фӕлӕ ма уыдонмӕ кӕсгӕ, уыдонмӕ хъусгӕ ацы куыст тынг бауарзтон. Национ телекомпанийы ныридӕгӕн ӕвдисӕн уыд бирӕ ахсджиаг цаутӕн. Нӕ студитӕм уазӕгуаты ӕрбацӕуы ӕмӕ ма ӕрбацӕудзӕн зындгонд адӕмтӕ. Ныр 4 азы дӕргъы национ телеуынынад у дунеон телеуынынады историйы хӕйттӕй иу. Мах цӕстӕй адӕм фенынц ӕппӕт оперативон ӕрмӕг цымыдисаг цаутӕ. Уӕдӕ нӕ канал ӕвдыста Уӕлахизы парадтӕ, горӕты бон ӕмӕ ӕппӕтадӕмон ӕфсӕддон форум «Армия 2021». Уӕлдай ӕргом та здӕхт цӕуы национ къабазмӕ, архайӕм ирон ӕвзагыл равдыстытыл дӕр. Телеуынады къабазы кусын 10 азӕй фылдӕр райдыдтон ГТРК-йӕ, ӕмӕ куыд ӕрбахаудтон ардӕм, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕнгом баст у ирон ӕвзаджы хъысмӕтимӕ, уый тыххӕй ӕмӕ программӕтӕ фылдӕр кӕнын иронау. Мӕхицӕн журналисты дӕсныйад нӕй, фӕлӕ ирон ӕвзаг кӕмдӕр кӕй ӕрбамӕгуыр, уый тыххӕй кӕддӕр райдыдтой исын комкоммӕ ӕвзаг чи зоны, уыдоны ӕнахуырадӕй дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, фидӕны нысӕнтты кой куы кӕнӕм, уӕд нӕ республикӕйы иумӕйаг телеуынады хабӕртты дӕр хорз сты, фӕлӕ комкоммӕ мах цы кӕнӕм, ирон ӕвзагимӕ баст, мӕнӕ этносимӕ баст телеуынады къабазы, цӕмӕй ма фесӕфӕм. Пандемийӕйы рӕстӕг дӕр национ телеуынынад нӕ баурӕдта йӕ куыст, нӕ уацхӕсджытӕ куыстой ӕмӕ ныр дӕр кусынц сӕ фӕтк нӕ аивгӕйӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕндӕр хуызы архайӕн нӕй, зӕгъынц се ппӕт дӕр иумӕйагӕй. Сӕ архайд нӕ фӕкъуылымпы кодтой не мкусджытӕ дӕр. Ацы хъуыддаджы Цӕгат Ирыстоны фыццаг къахдзӕфтӕ чи акодта ӕмӕ телеуынынадӕн бындур чи сӕвӕрдта, паддзахадон телерадиокомпани «Алани». Ацы аз бӕрӕг кӕны 3 юбилей, 90 азы ӕххӕст кӕны радиойыл, 60 азы телеуынынадыл, 55 азы та Цӕгат Ирыстоны киностудийыл. Нӕ хистӕр ӕмӕ фӕлтӕрджын ӕмкусджытӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы ног ӕнтыстдзинӕдтӕ, цӕмӕй телевизормӕ кӕсджытӕн иумӕйагӕй хорз хабӕрттӕ хъусын кӕнӕм. Гукаты Ирина, Дзыгойты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.